Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Selamat hari Minggu diaman do tinang di kebaktian ibadat di Minggu mandogoton. Adorang sotapuka ibadat martangia nahomaita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji ma Tuhata marende mahita sian bukuende nomor 125 ayat napar jolo 1 nomor tolu. Maros di rohani
Mari hite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi parbadia. Natu mapalangit. Dohot tanoon. Amen. Ise dona jadi nakok tu dolok ni Jehovah. Jala ise dona jadi jogjong di hajojongan ni habadian nai. Halak pertangan na lidang. Dohot nayas roha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardengan basa nasumurung. Na parpungu dohami dison, mangido tuho sian nasa rohanami. Saya tambahi maha parsian nami, jala pargogoi hami. Asa tarulan hami parange dadinggan, songon na pinangido ni roham sian hami. Saya ramoti hami, rodi hasusuda ni bohal nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu ta sadarion iman anienet sian Heber bindu 10 tolu ayat 10. Alai una malupa hamu membahena denggan dohot mangulahon asini roha ai di halomon debata do akka si pelean nasongoni ido saatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangolawon naombar tu patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulawon naombar tu patikmi. Amen. Tato potima dosata nagodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabodar. Parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami.
Dibaheni saya sesa masudei dosa nami, dan adong nahu pasangon hami dukoni asini roham, atigoran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinopap ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tuhasasani dosata. ICB mangaluhon akan napinilit ni debata do nama mitori. Ise do naman dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate, alai dada olani, naung mulak mangolu do, jala disiamun ni debata do ibana mangondihon ita. Asangapon madi debata na digijang. Turpuk epistel di minggu ta sadarion, ima natar surat di Lukas bindu 20 ayat naparjolo satro di ayat papaton, dajahama marsingkat soring di ayat papaton, rap mahita anjahasa. Songonama hatani debata. Dungi mamereng maibana gabedida ma akan namora namandabuhon si leon-leonna tu bagasan poti parasian. Gabedidok ibana ma, si tutu do hatakon tuhamu, gumodang do na didabuhon ni nababalun napogosanan, sian saluhut nai. Asida alai ia paropanan sian pogos naido didabuon sasude na piniop nai. Ima saatna martua doaka na tumangion hatani debata jalan nau peopsa. Amen.
hatindakon maha porseotai songon na hindatarakon didongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogun natumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuon di si Maria nagabe-gabean senton di perbadia andoran soha bubuan ido tuhata natumao na bernit di panguman di silatus nama teh terbaca do ibana di hau pinar silang natua tubano toru namula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lauhudu siamun di debata Jahoba amanai pargogo nasadosani di sima ibana paima mulak sogo tutanon mangumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi perbadia jala adon sada huria nabadia huria hatopa nela Kristen aka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia hatain namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nau mate dohot dihangluan nasora suda amin.
Shalom, horasma dihita salutna. Tikting dihuriata HKBP Rawamangun Minggu 10 November 2024. Pertanyaan Week Rabu 10 November 2024. Sada Week utan kayu manis di bagas ni keluarga Nyonya Monang Basri Silalahi Rosmaya Boru Samosir, Jalan Multi Karyasada nomor 3A, RT Onom, RW Pitu, Utan Kayu Utara, Matraman, Jakarta Timur. 2. Wik Ramon Sada di bagas ni keluarga Nyonya TG Marpaung, Sintua Rose Boru Simanjuntak, Rawamangun Muka 2, Blok E nomor 40 Onom. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Tolu Wik Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga Situa Dr. Andes Markus Hanenggolan Rusli Boru Butar-Butar, Jalan Pramuka Sari Tolu, Nurul Akmal Sada RT 2 RW Walu nomor 5 Rawasari Jakarta Pusat. 4. Wik Pisangan Gading Raya di bagas ni keluarga Sintua Arnold Silaban Ida Borsitompul, Jalan Plafon Tolu nomor 10 Onom Kayu Putih Jakarta Timur. 5. Wik Kelapa Gading di bagas ni keluarga Fernando Pasaribu Intan Boru Nenggolan, alamat Komplek PT H2 Blok A24 Kelapa Gading Jakarta Utara. Onom Wik Kayu Jati Sunan Giri di bagas ni keluarga M Situmorang Boru Lumban Raja, alamat Jalan Bangkil nomor Sia RT Sia RW 4 Kampung Ambon Jakarta Timur. Hari Kamis 14 November 2024. Sada Wik Balap Sepeda di bagas ni keluarga Nyonya Huta Barat Cintua Mitra Boru Sormin, Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 Balap Sepeda Jakarta Timur. 2. Wik Kampung Ambon di bagas ni keluarga Nyonya Hari B. Syahan Riris Boru Pardede, Jalan Beton nomor Sada A, RT Sada, RW 10 Pitu, Kampung Ambon, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. Tolu Wik Rawamangun Tegalan di bagas ni keluarga Sintua Jackson Pengaribuan, Lamria Boru Simanjuntak, Jalan Haji Ten Opat nomor 10 Walu, RT Onom, RW Tolu, Rawamangun, Jakarta Timur. Pandidion Nabadiyah Minggu Sadarion 10 November 2024 di Patupa Huriatado Pandidion Tudak Danak di Parmingguon pukul 10 WIB. Torop Nidak Danak Naman Jaulo Pandidion Nabadiyah 5 Halak 2 Bawa Tolu Burua. Kunjungan Gerejawi HKBP Pekalongan Minggu Sadarion 10 November 2024 HKBP Resort Pekalongan Ro Mangebati Huriata Ima kunjungan gerejawi jala di Parminggon pukul onom WIB namar jamita Ima Pandita John Ricardo Siregar Pandita Resort HKBP Pekalongan. Di Parminggon pukul onom dohot pukul 10 WIB HKBP Resort Pekalongan Patupa Ende Puji-pujian Marhite Kor. Di Patupa Huriata do kotak Manang Poti di Pitu Nigarjata lau mengurupi pembangunan gereja HKBP Pekalongan. Sudah ruas ni Huriata asa berpartisipasi lau mengurupi pembangunan ni. Sintua Purnabakti Minggu Sadarion 10 November 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pabor Hatot Situa Purnabakti Manang Pensiun tu Situa Rospita Borusitorus
Situa Wik Kampung Pertanian ala naung memasuki usia purna bakti onom 5 tahun na di tanggal 7 Oktober 2024. Sipul parmingguan di Patu Pado Ramatama di ruang Timotius. Mulai tema di Pakobasion Inang Situa saliling mangkobasi di Huriata HKBP Rawamangun. Tuatama nama masu-masu hamuna sudah dot keluarga. Bibel Fro. Umbartu hasil sermon Selasa 6 November 2024 di Jalo Huriata do Bibel Fro Nyonya Sefordinan Pandiangan Solvia Sidabutar lau mangurupi Situa Wik lau makkobasi ruas ni Huriata HKB Ramangun Wik Rawangun Tolu dohot opat. Bulan Diakonia HKBP Rawamangun bulan November 2024 ditetap Pordo Huriata Gabe bulan Diakoni HKBP Ramangun. Ombartu program kerja anggaran diakoni, seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan seksi kemasyarakatan. Torop do aka kegiatan pinatupa diakonia tusude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun. Di sude parmingguan tapatupa do papungu dana operasional marhite amplop na pinarade ni Huriata tu program diakonia di tahun 2024 tahun. Sudema ruas ni Huriata berpartisipasi mar hite-hite pasu-pasu nong tajalo sian tuhatta. Amplop dipasar di pintu ni gereja ta mar hite petugas sian dewan diakonia. Sadarion di sude parmingguan adong do panorangyon sian diakonia taringot tu program nasida. Parheon Lansia HKBP Rawamangun. Puncak Parheon Lansia di Patupa Minggu tanggal 17 November 2024 di parmingguan pukul 10 WIB sude lansia ni Huriata asa pasi dohot di Parheoni. Parheon Ama HKBP Rawamangun Minggu sadarion 10 November 2024 Ima puncak Parheon Ama HKBP Rawamangun di sude parmingguan sadarion papungu pelean manang kolektan di Hobasi Ama HKBP Rawamangun jala adongdo sambutan sian Ama sipul manjahatikting di parmingguan pukul di sude parmingguan. Seksi perempuan Huria. Angklung seksi perempuan Huria patupa kunjungan gerejawi itu gereja GKJ Rawamangun pada hari ini Minggu 10 November 2024 di parmingguan pukul 6 WIB. Ibadah pelajar sidi dohot natoras angkatan 2024-2025. Hari Jumat 15 November 2024 pukul 10.30 WIB. Maringanan di gereja di Patupa Huriata do ibadah gabungan pelajar sidi Rabdo Natoras lau mamilit pengurus orang tua pelajar sidi. Sude pelajar sidi dohot Natoras asaria mandohotisa. Jemaat baru Minggu sadarion tajalo do gaberuas natamba ima. Keluarga Giri Antoni Samangunsong, Agung Sri Utami Buruluman Tobing, Rabdohot Salah Ianakon Nasida, Rosian HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah, alamat Jalan Kayu Jati Sada nomor 24, Rawamangun, Jakarta Timur. Tuatama nama mas-masu Nasida Gaberuas Nadinggan di tonga-tongata tarlombi di Joloni Tuhata. Tikting Neng Marbagas, tikting Paduahon. Neng Manjalo pasu-pasu Parbagas sama Edward Iskandar Siagian, ruas ni HKBP Resort Petojo Jakarta, anak ni Amata Toga Siagian, tubuh ni Inata Dharma Borulingga, Dohot Orwanda, Maria Esrawati Boru Datubara, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Penggilingan,
boru ni amata pendeta W Datu Bara Estiana Hinan, tubuh ni inata G boru Banjar Nahor. Pamasumasuan hari Sabtu 16 November 2024 di Gereja HKBP Resort Petojo, Jakarta. Tuatama nama sumasuna parsaripon nasida, gabe parsaripon nadinggan di tengah-tengah tar lumobi di jolo ni Tuhata. Namonding. Sada na di hari Minggu 3 November 2024 nunga jumulomonding salah dulu Beni Marpaung umur 48 tahun, anak ni amata Matias Marpaung, tubuh ni inata Rosida Bursibarani, alamat Jatinegara Kaum, RT 4 RW Tolu nomor 33 Jakarta Timur, Wik Jatinegara Kaum. Kemudian Senin 4 November 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Kamis 7 November 2024 nunga jebolo bonding salah ina Situa Tamauli Boru Pasaribu umur 82 tahun. Dinading ni amata Alboin Sibadabutar Nahinan. Alamat Jalan Mustika Opat nomor 35 Ramangun, Jakarta Timur, Wik Ramangun Sada. Kemudian hari Sabtu siang November 2024 di TPU Rorotan, Jakarta Utara. Tuatama nama ngaleon gogo dohot pangapulion di keluarga nan tininggalhon. Pelian dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulon aka sipatu pauta baen sangap di goarna. Tongoni matikting di huriata Minggu Sadarion. Mau lihat ya. Shalom. Nahu hormati hami Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Baner Siburian MTH, Amang Pendeta John Ricardo Siregar, songoni nang dongan nami parhalado HKBP Rawamangun. Lumobi tuhamu, nahu halangnya hami, na tua-tua nami, amang, inang, dohot naposo bulung. Songoni naman dohoti parmingguan secara live streaming di Bagasna. Mardomu tu program ni Dewan Diakonia Huriata HKBP Rawamangun di bagasan tahun okumene inklusif songon naung dititikon di Huriata 5 bulan Novemberon di guarima bulan dana operasional diakonia. Namar lapatan papungudana laho mangulahon program ni Huriata. 5 pangurupion asini roha tu akan namar sahid di Jabu di rumah sakit tu napogos dohot namar dangol alani sahid. Mandulo narenge ala umur, songoni si palas roha, tu ama, ina nama balu, dohot akadakdana na sopot somarama, sopot somarina. Laos marhiteon, hu pabotohon hami tu sude ruas ni HKBP Rawamangun, anggaran na diperluhon Dewan Diakonia, godangna sia 120 sia juta, 700.000 rupiah, tu 4 seksi. Molo acara mangalehon si palas rohani ama ina nama balu dohot tudak dana na sopot somarama sopot somarina di patupa Huriata do ima di bulan Desember 2024 marhite perayaan Natal Diakonia ima godangna lobi hurang 500 halak. Na tua-tua nami amang inang sude matahe ruas ni Huria HKBP Rawamangun hami sian Dewan Diakonia HKBP Rawamangun mangido pangurupion dana operasional marhite amplop naung dibagihon di jolo ni gereja jalaboido ditransfer tu rekening Huriata. Molo taringot tu poti parasian dohot denggando sesuai aturan ni Huria. Talehondo bantuan tu aka usaha kecil
Godangna lebih hurang 50 kakak. Jala saha tutikeon tahun 2024 marsisa mai 275 juta 193.272 rupiah. Songon hata nitu hata namandok sian Matius 25 ayat 40. Dungi alusani rajaima nasida situtu dona hudokon tuhamu nasa nabi nahen muna tu sada sian anggiku akan namet meton na tuau doi di bahen hamu. Hami sian Dewan Diakonia mandok mauliate tu sude ruasni HKBP Rawamangun. Oras Tuhan memberkati. Oras madi hita amanginang nau persangapi hami amang pendeta Siregar nau persangapi hami parhalado inang parhalado do amang HKBP Rawamangun tarlumobi madi hamu amanginang ruas ni HKBP Rawamangun tetapi kami jongjong dison mewakili seksi Amani Huriata sehubungan dengan puncak Parheon Amah HKBP Rawamangun tahun 2024 ton alani mengido tolok kami amang sabar menjahita satokin naik parjulu sahali hita pasaha mau liati tu debata dotu tuhata Tuhan Yesus Kristus alasian asi nirohana dohot tinggal basana do kita jemaat HKBP Rawamangun boy marpungu beribadah di Manogoton. Mau lihat mau hupasat kami tu amang pendeta Baner Siburiat songon uluan ni Huriata HKBP Rawamangun tu amang pendeta Osator Simajutak songon pendeta pendamping ama HKBP Rawamangun tu amang dohot inang pendeta fungsional na asing suang songoni sude amang inang parhalado HKBP Rawamangun na salilingon mendukung kegiatan seksi ama HKBP Rawamangun tarlumobi ma dihamu amang inang do sude na poso ruas ni HKBP Rawamangun mau lihat ma upasat kami tu hamu saluhutna isude akadukungan dohot tangiang muna tu kami pengurus seksi ama HKBP Rawamangun jala dang lupa kami muse pasahaton mau lihat tu sude akadonator dohot sude pihak nah subui hugo hari kami sada nah berpartisipasi mangalehon sumbangan dana pikiran dohot tangiang lahu patupahon sudah kegiatan Parheon seksi ama di tahun 2024 ton. Kami pengurus seksi ama HKBP Rawamangun periode 2024-2026 terpilih jala dilantik bulan Mei 2024. Di bahini kami ikut mengulahun program dohot kegiatan seksi ama naung ditetapkan di rapat huriah HKBP Rawamangun di tahun 2027 naung salpui. Ada sian program kerjai ima Parheon Ama HKBP Rawamangun tahun 2024. Tema Parheon Ama HKBP Rawamangun tahun 2024 tahun ima kaum bapak menjadi pemimpin dan imam dalam keluarga. Dienet sian Efesus 5 ayat 20. Selain kegiatan Parheon Ama, songon dalal lahu papunguhon ama ni huriata muse dohot lahu meningkatkan kualitas dohot kuantitas paduan suara ama. Kami pe ditugaskan huriata do lahu mengikuti Festival Paduan Suara Gerejawi Manang Pesparawi daerah Provinsi khusus Jakarta nah di tanggal 27 Oktober 2024. Salah satu utusan sian HKBP Rawamangun tu Pesparawi ima Paduan Suara Pria HKBP Rawamangun. Dialah puji Tuhan berhasil do menjadi juara 2. Mau lihat ma dihamu sudi amanginang atas dukungan doana tuhami. Perlu hupa botohan hami amanginang talilingon selama masa pandemi COVID-19 lilingdo dang berkegiatan seksi Amani Huriata baik kegiatan rutin markur setiap minggu jala program kerja seksi ama pe dang bui mardalan kegiatan Parheon Ama HKBP Rawamangun pola 23 tahun dang dilaksanahon di baheni di Parheon Ama tahun 2024 ton laho mangulaun kegiatan program ama hucoba hami mamuse papunguot dengan ama asarap melayani muse di tonga-tongani huriat. Tungpenian secara statistik masai torop do amani huriata. Alai dang pola gudang na bersedia mengalih roha
nalaho ikut melayani rap dohot seksi ama di HKBP Rawamangun. Alani kondisi nasongoni yang pola gudang kegiatan parhion ama HKBP Rawamangun tahun 2024 ton dipatupahami. Mempertimbangkan keterbatasan waktu, persiapan SDM dohot dana. Keputusan kami kegiatan parhion ama 2024 ton fokus tu pertandingan antara tiga cabang olahraga, ima songon olahraga bulu tangkis, tenis meja, dohot catur. Menurut kami, melalui kegiatan olahraga on manian, bui muse papungon nami, ama ni ruas ni huriata rap melayani di seksi ama 7 luan ni harion. Ibadah pembukaan perayaan ama HKBP Rawamangun tahun 2024 nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2024. Rangkaian pertandingan olahraga bulu tangkis, tenis meja, dohot catur nunga di Patupa di tanggal 10 sahatu tanggal 26 Oktober 2024. Di samping ini kegiatan perhion ama HKBP Rawamangun tahun 2024 ton di Patupa do seminar ama dohot ibadah malam puji-pujian. Seminar ama dohot tema pemberdayaan UMKM melalui upaya artificial intelligence dengan modal berbiaya ringan di era digital. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 siang. Jala ibadah malam puji-pujian di Patupa tong di hari Sabtu 10 November 2024 malam harina. Songo puncak parhion ama HKBP Rawamangun tahun 2024 sadarion Minggu 10 Oktober 2024. Turut ambil bagian do anggota seksi ama lahu melayani di setiap ibadah sadarion. Ima songon penerima tamu do papungan pelian. Keikutsertaan paduan suara pria HKBP Rawamangun di Pesparawi daerah Provinsi Khusus Jakarta di tanggal 27 Oktober 2024 jala berhasil mendapat juara 2 gabe songon hadiah istimewa mai di namangulahon sudah rangkaian kegiatan parhion ama HKBP Rawamangun tahun 2024. Usah dari kami doa manginang tung mas saya gudang do kekurangan nami di pelaksanaan kegiatan parhion ama 2024 ton. Alani yang ido maaf mahami tuhamu saluna amanginang di akta kekurangan nami. Di kesempatan nadingganon sian serep do udut ni rohanami, kami sian pangurus seksi ama mengajak kamu sudah ruas ama nih HKBP Rawamangun. Asarap bergabung mahita di seksi ama HKBP Rawamangun, lahorap melayani di Huriata. Roh mahita latihan kor setiap hari Jumat pukul 20. WIB maringanan di ruang Timotius. Di samping ini latihan kor setiap hari Jumat, gudang dupe kegiatan dan bermanfaat nana yang siula honota. Suang songonima dihamu sudi inanami. Arab situ tu rohanami asa hehe jala jujui hamu akka amata. Asarap kami melayani di pungan ama HKBP Rawamangun. Kita tanya pematu tuhat tadi bata asa anggia 7 lanon ama ni huriata boy taba aktif berpartisipasi rapudur kompak membantu pelayanan di HKBP Rawamangun. Marhite parihan ama HKBP Rawamangun tahun 2024 ton. Masude ama ni HKBP Rawamangun gabe ama na martua nabui gabi pemimpin dohot imam di tonga-tonga ni keluarga. Songoni hata nabui hupasat kami di tikyon oleh ate madihita saluhna. Tuhan Yesus memberkati oras madihita.
Jesus lehon hatorangan hapistaran mangatusi hatami lehon mata namarnida dohot roha nauboto dalanmi damini debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Jesus Tuhatai horas madihamuna saluhutna hatani debata di minggu tasadarion imana tersurat di sada raja-raja bidu 10 pitu mamuka sian ayat pitu sahatu ayat 10 onom. Tajahama secara responsoria humulai majaha ayat pitu. Dungi marhirasa taon lelingna marsik masungai ala soada robe udan di tanoi. Borhat maho laho tu sarpat nama dodok konsidon maringan disimaho idama nunga hudok konsada paropuan nama balu disi marmuduho alai dung lahona sidan naing mangalap jauh-jauh musai ibana madok tunasida songonon ua buat diau satopik sagu-sagu di bagasan tanganmu alai ninda sielia ma tunasida una koma biar lahomaho bahen masongon nanidokmu alai pauli diau jubolo sianisa da sagu-sagu na mehmet jalabuan turuar diau dungi pe asa pauli diho dohot di anakmu dungilah homa paropuani di bahen masongon nanidok nisi Elia jabe mangan nasida nang ibana nang paropuan nai rodi isi nijabuna ari-ari ima sahat ni hatani debata di minggu pa 24 ton dung Trinitatis bohado diberek kala amang doho inang hanggi pinaribut las doro kamu maberek kami tutudo unang do songon nahubigi sian nakiningan roinang diakonia horas madihita saluhutna horas nina aleduk saya di jauh nanggarani horas inai nangi pa pasipul hondang be mangalusi parjolo naking amang situata pe korama horas inna sude mangalusi ale holani dok muse dung sipul horas inna mellep sudi sotung do songoni naing harorona mi siepe kalongan ale pos dorohanami na ditodo di batado huriaha Rawamangunon
ala huboto hamido jujur akamanginang hanggi pinaribot holan ala asini rohani debatado nahu pangasahok kami. Hanya karena kasih setia Tuhan yang kami andalkan. Anggo alani suara doa kamanginang bere kamu mak amani Rawamangun juara 2. Anggo ama Pekalongan Nakiningan jangankan juara 2, masuk nominasi juga tidak. Ido tahete daung jujur johamu dak pala ci rohanami dang pala asal magudangi lihat kamu non alani hubata dahok kami maju amanginang hanggi pinaribot taringot tu haroro nami yang gua padita John Ricardo Siregar nahualap boru sinabela rap dodohot tita sonari marminggu di son jala tolu madak danak dihami 2 bawah sada mai boru siap pudam mai boru kalas sada SMP jala hampir 3 tahun mahami makubasi di Huriata HKBP Pekalongan Resort Pekalongan molo 5 tuaku boru 5 juta molo nama duo kami boru tabunan jala molo nama buanau tu son marraga makamargana ima koramaon aina sida do nama buanau buasa hurok songoni ay paling 3 tahu kami akamanginang marhuria di sadare soate ayang go garejau kan hamudo ho rodi saliling adorak soropa jawoni ipe akapino parta kan ido naing jimolo kami atong jadi benda hudok asal kunjunga kami aka amaodo nama buanau dangau mabuan nasida jadi omma marmasa mamargana sida bamolo apalariko anno nakamanginang margana sida babui banno di jalang sada-sadate ale yang gotu pembangunan ni hokma anggotu nasida dak pala boha dak pala ju rohana sida iya imarate akamanginang partina dan nami horas madihita saluhutna dalah hudok maka manginang sejok-jok dohita di bagasa rohata di bagasa pikirata jala saya tarpahatopo do jala tahapor sai pabua debata si topa saluhut tohodo ya kamanginang debata para si roha na sumurung tohodoi debata par holong roha tohodoi debata na tuk mangurupi hita disudia kana masa di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu taon debata si topa nasa na adong sai guru di debatado nasa nadong di tonga-tonga di Portibion sai guru di debatado nadong di Parngoluota tohodoi alai holam masa kajuk ni roha bohado adong doi tabataridahon holam masa kahasusaan adong doi tabataridahon holam masa kasih tahu nak gelombang kehidupan boi do taridai ala gudangan dojol madi partikiata sinuengon kebanyakan orang pada saat ini ketika dia menghadapi berbagai macam persoalan, berbagai macam gelombang kehidupan, berbagai macam pergumulan di tengah-tengah kehidupannya, dia lupa akan janji Tuhan, dia lupa apa yang dinyatakan oleh firman Tuhan, lupa ibana pabua di mata para siroha. Pabua de bata parholong roha, pabua de bata bui mangurupi hita sia tonga-tonga ni ragam dia kana tabolus. Nagabiolo moloro manang rosona kana masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta lupa hita. Dia kapanarihonon ni de bata. Kita selalu sering mengatakan menyatakan mengandalkan lebih banyak penderitaan daripada sukacita yang kita terima, yang kita hadapi. Terbukti do yamang molo masa ka parukilon baholo do sipata gabi madabu tu bagasan padelian boido gabi madabu tu bagasan aka keputus asaan alani bohado kita di tonga-tonga ni natadok nakiningan bahwa kita memang menyatakan bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang penuh kasih, Tuhan itu adalah Tuhan penolong, Tuhan itu adalah Tuhan yang
mampu menolong saya, membantu saya di tengah-tengah kehidupan apapun itu yang terjadi. Ndawolo do sipata tubuh suku-suku nasongoni manang rohana biar di tonga-tonga ningoluta. Alaniaha ala na jojotado tapake aka pikirata, na jojotado tapake aka rohata, na jojotado tapake aka hatuauta manang na adong dingoluta. Gabi suhat ningolu tabain di tonga-tonga ni parngolu taon. Ai madah bohaba henon omma ni ringgas di ba marminggu, ringgas di ba martangiang, ringgas di ba doho di punguan. Hape songonom makan amasa di ba, songonom makan niae. Hape binereng mahalakan, sohea binereng martangiang, sohea binereng marminggu, sohea binereng mabahen akan adenggan tu halak na asing aleding gadong uluna. Ini bisa menjadi kontradiksi di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang percaya, yang menyatakan porsia tu adupan di debata, porsia tu anakna Tuhan Yesus Kristus, porsia tu to di perbadia. Alani naneng dokolon di turpu jamita di mingguta sadariona kamanginang. Na parjolo tuk doa sini rohani di debata laho bangurupi hita. Tuk doa sini rohani di debata laho paluaho kita. Ala saya guru di debata do sadok nasana adong di tonga-tonga ni parngolu tahun. Ala ni jangan pernah ketika penderitaan datang, ketika pergumulan datang, ketika kesusahan datang di tengah-tengah kehidupan kita, jangan pernah menjauh dari Tuhan Allah. Unang gabi madau sianado pandi debata ala di tonga-tonga ni akan amasai gabi pataho kita ma lamporsea lebih yakin lagi kepada Tuhan bahwa Tuhan itu memang benar-benar Tuhan yang luar biasa dalam kehidupanku. Alaniaha marmacam ragam, marmacam cara kamanginang dipatupa debata laho mangurupi hita, laho paluaho kita sian ragam ni akan masa natabulus di tonga-tonga ni parangulutong tabereng nakiningan. Adakah yang mungkin amanginang seorang janda yang miskin dengan satu anak mampu membantu hamba Tuhan yang sedang kelaparan imana kiningan di bagasa turpuk tawi sahalak ina nama balu namardak danak hola sapohul do itak di ibana holan otik do minyak di bagasan guri-guri di ibana. Hape Roma si Elia ikut jaloon namai ikut dohonon na patupahonon nai. Hal yang tidak mungkin. Itu tidak mungkin kalau dengan pikiran kita. Ali tabereng mah. Bahkan didok si Elia dak tuho parjolo tuau do. Buat jutu luar anggo tuho anope. Nanti sama kau Elia, nanti sama kau anak sama anakmu. Tapi aku dulu perdulikan. Jala dipatupa si Elia, si Inana Babalui, ternyata kamanginang berlobi-lobi nasida bahkan dalam waktu 1 tahun mereka bisa makan, mereka bisa bersukacita. Nanang dohono kudang masalah na mangale anak kamanginang. Tapi bagaimana kita dengan keyakinan kepercayaan kita dalam situasi kondisi apapun yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, kita mampu untuk menyatakan kebenaran daripada Tuhan. Kita mampu untuk mengatakan kuasa Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Karena apa? Karena pertolongan Tuhan berbagai macam cara Tuhan bisa lakukan. Laho mangurupi kita di tonga-tonga niaka pergumulat. Yang mau dikatakan ketika itu datang jangan jadi menjauh dari hadapan Tuhan, tapi mendekatlah. Gudang dalan napinatupan di debata lahu mangurupi hita di tonga-tonga di situasi kondisi apapun. Imana naneng dohonon na marhite-hite turpukta. Nabaduahon dung takui songoni ragam dalan napinatupan di debata lahu mangurupi hita totu di pasu-pasu debata hita gabi pasu-pasu mahita nang tuhalak na humaliak kita mangalehon nang pe hurangan
memberi dari kekurangan. Sona hudok nakiningan, mungkinkah? Jala si pata boy do hono taang gudang do hebeng musianau. Gumudang do kontrakam musianau. Ubel gado tokom di senenan sia tokoku inna. Tapi hal yang luar biasa Tuhan bisa lakukan, Tuhan bisa nyatakan di tengah-tengah kehidupan manusia. Hari bisa berganti, minggu bisa berganti, bulan bisa berganti, tahun bisa berganti. Tapi kasih setia Tuhan tidak pernah akan berhenti, tidak pernah akan berganti. Hata ni debata hot doiro disaleleng nilelengna. Janji Tuhan itu dinyatakan kepada semua orang-orang yang percaya. Ala ni dalat tama. Marsihoho tuadupan ni debata. Songon nahudok nakiningan. Banyak cara, banyak jalan yang dilakukan oleh Tuhan untuk membantu menolong. Sumurung do panarihono ni debata. Dinguluta, dingulu ni akan aporsiai. Tawering mana kiningan. Epistel tema dok, adong masahala nama balu. Dibereng Tuhan Yesus madabuhon pilihanna dua rimis alea dong manamora madabuhon pilihanna sian lobi-lobina. Artinya keikhlasan, kerelaan, hubungan kita, interaksi kita dengan Tuhan itu yang perlu kita bina. Itu na parjolo si bina ota. Mar kita hina dengan di parsaurat tarap dohot debata. Gabi bui mahita terpatupan di debata untuk melakukan segala sesuatu yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Wingo do beti kidak danak hati haya kamanginang Roma tulaku se Jakartaon mulak tuhuta lau mulak sia jabu iliat do hebeng. Makasih tulang ningom batong. Ale Roma bapuda minggu depan dang iliak kepeng balari ba dang di pakulingan. Hiado ya lami hala amang do inak songonia kana tua-tua nami. Hiado kan molo mulak tuhu tarupani roa ka bahopu. Dak talian jajan na dak talian hebeng na iyo pung itu pelit. Itulang itu pelit inobo na songonia deh. Ale molo lian iyo pung itu baik walaupun jelek walaupun gak ganteng ini baik kali. Enggak kayak babuda aku ganteng tapi enggak mau ngasih duitin. Artinya yang mau saya katakan Bapak Ibu sangat aktual dosa sitong na turpu tahun di tonga-tonga nita adu pinuaing. Alaniaka perkembangan di zaman, alaniaka media sosial, alaniaka persaingan yang begitu banyak, yang begitu berat, yang bisa membuat kita semakin takut, semakin khawatir di tonga-tonga ningulut tahun. Alani tahapor siai madibata. Mari bersekutu dengan Tuhan. Mari selalu menyerahkan diri kepada Tuhan. Karena Tuhan mampu menolong, mampu membantu kita dalam segala apapun yang mau Tuhan pakai di tonga-tonga ni parangulu tahun. Alani dak kolakur hubo kami akamanginang. Ala hubo tohami marmacam do cara dalam di debatal hau manguka rohani huria HKBP rau mangun hubo kami do batik. Adong do batik ano di luar yang mau beli batik ya silahkan jala boy do marutang alai jalo manomor rekening idu tong i jalo manomor rekening ba itu hormat ima pos nerohata kamanginang alani tajak pemahatan ni debata. Mari semua berlomba menunjukkan iman kepercayaan kita dan keyakinan kita bahwa Tuhan mampu untuk membantu menolong kita. Alani gabi pasu-pasu manang kita di tonga-tonga nina humaliak kita. Amen martangi yang mahita. Moliate mali Tuhan di bata Jahoba marhite-hite turpuk jamita di bagasan minggu sadarion. Naing hupahot hami maha porsion nami maka porseho. Pabua meragam do cara, meragam do dalan di patupaho, laho mangurupi hami, tardumubi di tonga-tonga niaka,
namasa jalamar hite-hite pangurupiyommu di hami gui boi gabe si pangurupi hami nang tuaka na humaliak kami marhite-hite nadi pasu-pasu ho hami gabe pasu-pasu mahami ale Tuhan nang tuna humaliak kami alani ale Tuhan rodo hami sia tonga-tonga ni huriam HKBP Pekalongan madakoto nakama nami nanami ruas ni huriam nadong di HKBP Rawamangunon nahu pakilalaho kami do na dipake hodo akama nami nanami ruas ni huriamon gabi dalan pauliulihon nakabagas jorom alania le Tuhan kutopot tami manasida sian hapor siaon nami sian asi doho holong ni roham pasu-pasu masudia karuas ni huriamon akana tua-tua nami ale Tuhan lehon gugu lehon akahagipason gajang ni umur ale Tuhan pasu-pasu omu nang akapinopar nasida akapahopuna narabdohot nasida nang nadong dia kainganan namaragami pasu-pasu sudia karuas ni huriamon diaka usaha nasida diaka parkarijuan nasida manangaha pena niulan yaka manami nanami ruas ni huriamon nagabedalan nasida laho mga baya kapangabahan naong jinalo nasida siyako lamanupak mapasu-pasum tusudia karuas ni huriam pasu-pasu nangakayanak kon nami saluhutna natongod di bagasa nakaparsikolaan nangakaperkuliahan marture dengga nakaulaw nasida kaparsikolaan na gabeda danak nabisuk napistar manasida tua kapartikian nanengro pasu-pasu nang sudi aka program naneng sipatongonon ni huriam manipat laho paujuk ko tahun 2024 pasu-pasu nang sudi akan aposom nama kubasi di tonga-tonga ni huriamon tarlumobi dia manami amang padita banner siburian ali Tuhan asahoma nabatuluson nasinakapan ni rohani naposomi ali Tuhan dinanaing jabi uluan di tonga-tonga ni huriam HKBP di Sadok Portibion pasu-pasu nang alituan huriamon jabi habaoran niaka pamujion pasangapon nang pauliulihon ngulu niaka ruas ni huriam tarlumobi diaka nama karikoton aka pelayanan pasu-pasu nang alituhan pamareta nami dengan merdalan roda pemerintahan terlumobi dia ke pemimpin nami